Kochani, mamy kolejny raz eksperta Stanisława Glodnego. Ja dodam, że my tu ciągle siedzimy, to nie jest kolejny raz. Mamy kolejny raz, dla Was to jest kolejny raz, kolejny film, który wyszedł w następnym tygodniu, a jak dobrze mieli, to może to jest drugi film w tym tygodniu, więc kolejny raz. Dzisiaj obrabiamy tematy bumerangi, które wracają kolejny raz do nas, no i trzeba to przeżyć jeszcze raz, więc nie przedłużając, pierwsze pytanie. Czy ogrzewanie pompą ciepła się opłaca i będzie opłacalne w przyszłości? Jak pompa ciepła wypada w porównaniu z innymi urządzeniami grzewczymi? Dobra, więc na pierwsze dwa pytania, przynajmniej na drugą jego część należałoby odpowiedzieć zgodnie z którymś wcześniejszym tematem. Nie mamy kryształowej kuli, natomiast spodziewamy się, że tak. Wszystko na to wskazuje, że to będzie szło w tą stronę i tak naprawdę pompa ciepła będzie zupełnie podstawowym źródłem ciepła i co do tego większych wątpliwości nie mamy my, nie ma branża, nie mają producenci. Jako dowód budują fabryki i inwestują w Europie, więc jest to rynek i te zapewnienia na poziomie takim międzynarodowym są bardzo konkretne w tym zakresie. Wracając do pierwszej części. Czy ogrzewanie pompą ciepłą się opłaca? Należałoby powiedzieć, zależy od przypadku, natomiast ja uważam, że ono się zawsze opłaca, tylko że nie do końca poprawnie szacujemy realne koszty, które ponosimy, bo zwróćmy uwagę na kilka kwestii. Przede wszystkim, jeżeli mamy urządzenie o wysokiej sprawności, pracujemy na niskim parametrze, to w wielu przypadkach nadal to jest najtańsze źródło ciepła. To, co się zmieniło na przestrzeni ostatnich, że tak powiem, miesięcy, bo to tak należy traktować, to, że te zastosowania wysokotemperaturowe, modernizacyjne spadły z rozwiązania najtańszego lub równego kosztom ogrzewania, na przykład gazem, do poziomu no, kilkadziesiąt procent droższego, czyli nie spadły, a wzrosły. Więc jakby tutaj pod tym kątem takie bezpośrednie porównanie tych cen dzisiaj wskazuje jednoznacznie, że to ogrzewanie gazem mogłoby być tańsze przy tych wyższych parametrach. Jakby z tej perspektywy można się zastanawiać nad tym. Natomiast perspektywa wieloletnia wskazuje, że te koszty nie będą znacząco wyższe dzisiaj, jutro, może pojutrze. Natomiast w takiej perspektywie dłuższej, z uwzględnieniem takich planów europejskich dużo szerszych, tego działania takiego ograniczającego emisję CO2 i zastosowanie jako takich w ogóle paliw kopalnych, no to zdecydowanie będzie to szło w stronę korzyści dla pomp ciepła. Natomiast jak bardzo, jaki to będzie stosunek, no tutaj ta kryształowa kula jak nic by się nam przydała. Jak pompa ciepła wypada w porównaniu z innymi urządzeniami grzewczymi? Dzisiaj na stronie Urzędu Energetyki i znalazłem taką informację o cenie bodaj na poziomie złoty 27 powyżej tego progu 2 czy 3 tysięcy kWh, gdzie cena gazu, nie jestem przekonany, czy ona zawierała te opłaty wszystkie stałe, czy nie, wynosiła około 22-23 groszy. Natomiast do tego się odnosząc, realna cena, taka z uwzględnieniem tych wszystkich kosztów, powinna być nieco wyższa i to prawdopodobnie była cena wprost samego gazu. Natomiast jak większość osób na świecie nie potrafię przeczytać poprawnie swojego rachunku za gaz ani za prąd. Krótko mówiąc, nie wiem skąd się bierze ta czy tamta opłata. Czasami to wygląda opłata za opłatę do opłaty i tak naprawdę to, co powinniśmy na koniec rozważać, to nie cena kilowatogodziny, a wartość rachunku podzielona przez ilość kilowatogodzin na nim. I ona się zmienia w czasie, nawet jeśli nie zmienia się cena energii, więc to, że tak powiem, jest trudny temat. Natomiast co jest istotne, zakładając, że mamy te wartości takie bardzo skrajne, czyli około 20 groszy za gaz, za kilowatogodzinę i złoty 20 za prąd, to jest sześciokrotność, tak? I teraz przy sprawności pompy na poziomie 3, czyli takie realne parametry dla ogrzewania grzejnikowego, no to jest dwukrotnie wyższy koszt. Oczywiście zakładając, że mówimy tylko o koszcie ogrzewania średniorocznego. W perspektywie okresu letniego, grzania ciepłej wody, tutaj te sprawności są tak naprawdę zbliżone do tej wartości nawet 6,
ze względu na wysoką temperaturę zewnętrzną, więc ten bilans taki całkowity będzie się zdecydowanie lepiej kreował, czy lepiej się pokazywał niż ta dwukrotność kosztów. Natomiast to jest jakby pewne założenie, że ta cena będzie taka, albo inaczej, ona jest taka. W najnowszych danych z POBE z dnia 2 listopada, czyli chwilkę temu. Akurat chyba to nie są dane stamtąd, ale mamy jakieś dane cyfrowe, żeby Wam zaprezentować. Karol, miałeś załatwić porządne dane. Porządne dane masz tam, ale małym druczkiem, na innych kartkach. Więc Karol. wiesz, myślę, że spokojnie można założyć to, co tutaj jest, tak? Cenę kilowatogodziny na poziomie tam było chyba ponad złotówkę, tak? To, czy to będzie złotówka, czy to będzie złoty 20, żeby pokazać, ok, procentowo byśmy się tutaj wtedy rozjechali. Ale czy to będzie duża różnica w cenie potem dla ogrzewania budynku? Okej, fakt faktem, to już teraz odnosząc się do tego, faktycznie chyba z tego POBE, to w tym momencie dla budynku 150-metrowego szacowany koszt pracy pompy ciepła w sezonie to około 3300, a koszt pracy z gazem to około 2800 zł. Czyli ta różnica jest na poziomie 500 zł w sezonie. Tylko mówisz dla parametru którego? Dla parametru niskiego w tym momencie, dla 35 stopni, ale przy założonym bardzo niskim, no niskim jak na ogrzewanie podłogowe COP na poziomie 3,52. Realne wartości są takie osiągane w okolicach 4 i więcej, więc spokojnie możemy przyjąć, że ta różnica jest nieco mniejsza, a nawet te koszty są do siebie zbliżone. Natomiast pytanie kluczowe jest takie, czy jest szansa na to, że te wartości się jeszcze bardziej rozjadą, czy ten stosunek będzie jeszcze większy? Jestem głęboko przekonany, że nie, natomiast to wynika stąd, że cena energii elektrycznej w Polsce dzisiaj wynika wprost z ceny paliw kopalnych i choćby z tego powodu tak naprawdę to, co obserwujemy, to pewne nadążanie jednej wartości za drugą, natomiast trend europejski jest raczej taki, że te różnice są o wiele, wiele mniejsze i tutaj raczej u nas jest pewien wyjątek. I to, do czego będziemy dążyć na przestrzeni lat, i znowu wracamy do odpowiedzi na pytanie, czy to będzie opłacalne w przyszłości, mówi o tym stosunku o wiele, wiele mniejszym. Już teraz nie odnosząc się do konkretnej wartości, tym samym ta opłacalność pompy ciepła jako najtańszego możliwego źródła ciepła stanie się realna. Cóż, nie mamy kryształowej kuli, możemy przypuszczać. Co możemy zrobić, żeby się opłacało? Jeżeli mamy stary system opustu na fotowoltaikę, to nam się po prostu opłaca. I nie należy się zastanawiać, tylko należy Tak. ewentualnie dorzucić fotowoltaiki i przejść na pompę ciepła? Myślę, że to jest jakieś rozwiązanie. Wariant drugi, mamy fotowoltaikę na nowych zasadach. To, co już też mówiliśmy wcześniej, spodziewamy się sporych zmian w tym zakresie, albo oczekujemy tych zmian. One są nieformalnie zapowiedziane przez osoby decyzyjne, w związku z czym spodziewamy się poprawienia opłacalności tego rozwiązania, jakim jest net billing dzisiejszy, więc z pewnością to też będzie korzystniejsze. I to tak chyba tyle w tym zakresie. Tak, więcej myślę, że wchodząc powiedzieliśmy głębiej. odnośnie tego zagadnienia w odcinku z kryształową kulą, gdzie wcielaliśmy się w wróżki i wróżbitu. Przechodzimy do kolejnego, prostszego pytania. Jak porównać dwie pompy ciepła, na co zwrócić uwagę? Dla Ciebie to jest prostsze. No przede wszystkim trzeba znaleźć te cechy, które je charakteryzują, czyli znaleźć te cechy jabłka i jabłka, a nie mówić o gruszkach. Kolor nie jest dobrym kryterium porównawczym, ale już na przykład wydajność chłodnicza, wydajność grzewcza w konkretnych punktach takich skrajnych już jak najbardziej tak. Oczywiście wydajność w temperaturach dzisiejszych projektowych wydaje się być mało taka bezwzględnie istotna, jeżeli chodzi o kryteria doborowe. Dużo ciekawszy jest zakres -7, -10, -15, bo tam będziemy tak naprawdę szukali tych naszych realnych temperatur biwalencji i realnych temperatur projektowych, z którymi się będziemy spotykali w życiu, zależnie oczywiście od stref klimatycznych. Więc to pierwsza rzecz. Co to też oznacza, że moc nominalna urządzenia nie ma prawie żadnego znaczenia. One ma znaczenie w kontekście jakichś parametrów porównawczych, papierowych, ale takich użytecznych już niestety nie. Dobrym przykładem są chociażby nasze pompy, gdzie my mamy w ofercie co najmniej 3 rodzaje pomp 9 kW
w których każdą dobiera się zupełnie inaczej. Bo mamy 9 jednowentylatorową. Teraz więcej. Teraz jeszcze mamy K, mamy L i każdą 9 dobiera się nieco inaczej, bo dobieramy nie na punkt +7, tylko na punkt -7, -10 i patrzymy na skrajne warunki projektowe. A dokładnie. Tak. A dokładnie o tym jest napisane poniżej w webinarze, który już prowadziłeś na ten Tak, temat. to było już chyba prawie 2 lata temu, ale temat był taki, że omawialiśmy dobór pomp ciepła w strefach klimatycznych i między innymi tą kwestię właśnie tych parametrów doboru, w których należy się znaleźć i które należy porównywać, był tam dość dobrze omówiony. Więc zapraszam. Najważniejsze z tego wszystkiego, co? Że jeżeli porównujemy dwie pompy ciepła, na których pisze 9 kW, 9 kW, producenta A i producenta B, mogą pojawić się jakieś skrajności. Nawet producenta A i producenta A. Dokładnie, ale Albo P przyjmijmy i P. taką, że mamy jakiegoś i jakiegoś drugiego, wtedy warto popatrzeć na wykres wydajności dla danej temperatury zasilania w szerszym... Dla wszystkich no, i dla tych ale wyższych też, bo to podaje taki obraz tego, gdzie jesteśmy w kontekście też Jak dobre jest ciepłej urządzenie. wody. O. Tak, no kolejnym parametrem zresztą jest też koperta pracy, bo możemy mieć pompę, która ma przy -20, nie wiem, 5 kW, nasze zapotrzebowanie wynosi 5 kW, ale jest to instalacja grzejnikowa, która wymaga 55 stopni, a nasza pompa, mimo że ma 5 kW, to ma je przy 38, a więcej już nie ma, bo nie ma ich wcale, albo przy 48. A z tym się też gdzieś tam spotykaliśmy, że po prostu pompy mają swoje graniczne temperatury pracy i nie można ich już dobrać dla tego zapotrzebowania, chyba że wprost zakładamy, że będziemy to dogrzewać grzałką, ale to jest kwestia prawidłowego doboru. To nie skreśla tego urządzenia, ale musi nas uczulić na poprawny dobór tego urządzenia. Super. Co jeszcze możemy porównywać? Co jeszcze? Mówisz coś odnośnie hałasu poza Hałas. Hałas to w ogóle bardzo ważna kwestia, bo ona sprawia, czy możemy dane urządzenie zamontować w tym konkretnym miejscu wokół budynku, czy też nie. Natomiast co jest kluczowe? Ostatnio się spotkałem z pewnym sporem o to, że nie podajemy wydajności, przepraszam, ciśnienia akustycznego w jakichś tam warunkach. No ale to wynika stąd, że jedynym parametrem, który należy porównywać, jest to moc akustyczna, bo to od niej wychodzimy z jakimikolwiek symulacjami i obliczeniami dotyczącymi odległości. Krótko mówiąc, moc uwzględnia bezpośrednio charakterystykę urządzenia, a ciśnienie akustyczne będzie uwzględniało tylko i wyłącznie pomiar w danym punkcie, w danej odległości, w danych warunkach. Szczytem było to, że kiedyś takie dostaliśmy informację, że jeden z producentów, nie powiem jaki, badał swoje urządzenia w taki sposób, że je montował na takim 5-metrowym słupie. W sensie na wysokości. I metr od urządzenia było cicho. Metr od urządzenia było cicho, ale jego współczynnik kierunkowy był taki, że dźwięk rozkładał się we wszystkie strony. A instalując tą jednostkę, czy stawiając ją na podłodze, mieliśmy ograniczenie tylko do połowy tej przestrzeni, więc różnica była bardzo znacząca. Stąd moc akustyczna jest tym takim wskaźnikiem bezpośrednim, na który powinniśmy patrzeć. Natomiast jeżeli ktoś podaje ciśnienie, na przykład dla współczynnika Q równego 4, czyli tego najbardziej podstawowego, czyli pompa na podłodze przy ścianie w odległości powiedzmy 4 czy 5 metrów, to też to jest wartość dla nas interesująca. Ale nie ma obowiązku, żeby takie wartości w ogóle podawać. Stąd jako porównanie jest to dość trudne, ta wartość do uzyskania, bo musielibyśmy mieć pewność, że obaj producenci, oba urządzenia takie dane w ogóle podają. I zostało zbadane tak samo. O. Też, no ale jeżeli już mamy współczynnik kierunkowy, mamy jakieś określone warunki, to już jest lepiej. Dobrze, a teraz pytanie takie dla laika, żeby to rozróżnić i zrozumieć. Masz na przykład, tak jak jest w klimatyzatorach, masz podane dla jednostki wewnętrznej różne wartości względem biegów wentylatora dla ciśnienia i są różne wartości w decybelach podane, tak? A dla mocy masz jedną wartość podaną. Dlaczego? Moc jest pewnie podawana maksymalna. Czyli można by było też rozróżnić dla różnych prędkości wentylatora. Tak, no zależnie od tego, jaką mamy dokumentację, to się pojawiają też informacje z podziałem na oktawy, jaka częstotliwość dźwięku się rozchodzi, w jakim stopniu, które... Też to jest informacja, co ewentualnie tłumić, jeżeli jest taka potrzeba, więc to różne rzeczy się pojawiają. Nas interesuje, żeby to dobrze porównać i producenta A i B. Tak, jeżeli oboje podają moc, to porównujemy moc. Szukamy tego parametru, który oboje podają i jest tożsamy sobie. Masło maślane, ale tak powiedziałem. Bardzo dobrze. Widzisz, jak prosto, czy Co coś dalej? jeszcze będziemy porównywać? Myślę, że kwestie wyposażenia układu hydraulicznego, części hydraulicznej. Bo możemy się spotkać z układem, który ma
filtr, pompkę i tak dalej, a możemy się spotkać z Golasem, który tego nie ma. I oczywiście to się wszystko da zrobić, zbudować, ale trzeba to zrobić, trzeba na to poświęcić czas i trzeba na to wydać pieniądze. Spotykasz się z takimi urządzeniami normalnie jeszcze na rynku? Oczywiście co najmniej 2 producentów mam na myśli, ale nie powiem jakich. Oczywiście, No i dobrze. Golasy, tak, jak najbardziej. To ja się nie spotykam. Zdarza się to, zdarza się to. No i kwestia wydajności tych elementów, nie? Chociażby pompki obiegowe, którymi my się chwalimy. Jeżeli ktoś ma pompkę taką zwyczajną, małą, to ona najczęściej wymaga wspomagania, bo ona wystarcza tylko na obsługę tego modułu hydraulicznego. Czy to źle? Nie, ale nie możemy ich porównać jako urządzenia tożsame w tym zakresie. Nie napędzimy tym bezpośrednio wtedy na przykład Domu podłogówki. 220 metrów, no na przykład. Dokładnie to się do tego sprowadza. Coś jeszcze będziemy porównywać, czy przechodzimy do kolejnego pytania? Na szybko nic mi nie przychodzi, ale może czegoś wrócimy. Jak Wam przychodzi, to piszcie te wnioski Wasze w komentarzach. A my przechodzimy do następnego pytania. O kopercie pracy mówiłem, nie? Mówiłeś o kopercie pracy. Taki byłeś. 2 różne pompy. Dobór urządzenia w nowym i starym budynku. Na czym najlepiej bazować? Dlaczego to tak ważne? Wiesz, w starym budynku na czym bazować? Żeby obliczyć, oszacować moc? Okej. W nowym budynku powinniśmy mieć dobrą dokumentację projektową. Możemy na niej bazować, nawet jeśli obliczenia, które tam są dla nas niewiarygodne, możemy je wykonać na nowo na podstawie tych danych. Jedynie wypadałoby zweryfikować, czy dom jest faktycznie tak wybudowany. No bo skoro mamy komplet danych, to je przeliczmy raz jeszcze z tego, bo je mamy. Czyli jaki parametr nas wtedy, wiesz, otwieramy jaką dokumentację techniczną? Nie, parametry dotyczące przegród, przenikalności, mostków termicznych, wszystko. Robisz cały bilans. Dobrze, a jeżeli nie chcemy zrobić bilansu, czy możemy na coś zobaczyć i teoretycznie, z czegoś oszacować to? Karol, charakterystyka energetyczna projektowa wskazuje zapotrzebowanie. Ale teoretycznie. Nie, ona wskazuje. I wszystko idzie ku dobremu, to znaczy zakładamy, że za chwilę będziemy mieli takie dokumentacje i takie przepisy, które będą wymuszały taką odpowiedzialność na projektantach, architektach, każdym, kto to wystawia, że to będzie po prostu wiarygodne. Na dzisiaj dalej jesteś w stanie spotkać się z takim budynkiem, który w projekcie ma zupełnie zwyczajną izolację, ma 200 metrów, brak wentylacji mechanicznej, kocioł gazowy i zapotrzebowanie w tej charakterystyce takie, że wstawiasz świeczkę na stół i grzeje. Mój rekordzista to 200 metrów i 600 W w warunkach projektowych. Ale to tylko pokazuje, jak bardzo ta była odklejona od rzeczywistości, bo to był taki jeden przypadek. Natomiast no, takich wartości zbliżonych do 20 kWh na metr kwadrat na rok w domach, które nie miały prawa tego spełnić, to jest pełno. Jakby z tego względu lepsze są te wartości dotyczące przegród i nowe obliczenia na ich podstawie. W budynku starym sprawa się ma gorzej, bo tak naprawdę powinniśmy zweryfikować, jakie są potrzeby, zużycie. Wykorzystajmy wszystko, co mamy. Zweryfikujmy ściany, przegrody. Możemy to spróbować policzyć, możemy wykonać audyt, co oczywiście jest najlepszym rozwiązaniem, co zalecam. Powiedz mi, czy te audyty właśnie wykonane, bo często też trafiają do nas audyty i powiem Ci, no nie wygląda to super, albo masz do dyspozycji 10 różnych wariantów, które mógłby wykonać inwestor. No tak, bo to są audyty, które zakładają głębszą modernizację. Co jest opłacalne, żeby jeszcze koszty, opłacalność, żeby tam Karol, się jakby to powiedzieć, obawiam się, że część audytów nie jest najrzetelniejsza na świecie. To tak staram się delikatnie bardzo. Natomiast znam co najmniej kilku audytorów, którzy to robią bardzo rzetelnie i chciałbym, żeby wszyscy takie dokumentacje... Czy oni są gdzieś tutaj dostępni? Gdzieś na terenie Śląsk? Nie. Nie. To niestety już uprzedzam pytania, no nie mogę dać namiaru. No, faktem to jest taki. Natomiast jeżeli już się decydujemy na metody szacunkowe, no to zbieramy wszystkie możliwe. Tak? Dane o budynku staramy się go obliczyć przy przybliżonych informacjach. Potem mamy zużycie paliwa poprzedniego, też się staramy przeliczyć. Weryfikujemy potrzeby, tak aby je też gdzieś tam uwzględnić. Jeżeli dostaniemy informację, że na połowie ściany był grzyb, to też go uwzględniamy, bo to zmienia nam obraz sytuacji. Jest to taki dość w sumie ciekawy temat. Swoją drogą znowu mi się przypomina pewien webinar, choć to nie webinar, a spotkanie w ramach naszej kampanii Go Green, w której też w formie takiej dość luźnej rozmowy omawialiśmy właśnie dobór ciepła do starego i nowego domu. Także gdyby ktoś z Państwa chciał się z tym zapoznać, to zapraszam.
to zdecydowanie tam te wszystkie kroki były omówione wprost. Łącznie z tym takim wspomnieniem o błędach, jakie się mogą pojawić, jakie są pułapki w charakterystykach. Także tam było kilka ciekawych i interesujących informacji. Jak dla mnie wydaje mi się, że prościej dobrać pompę jednak do budynku, który już istnieje i nie wiem, nie został termomodernizowany, czyli mamy kocioł na ekogroszek, znamy jego ilość spalonego opału, Znaczy trudna... ilość, wiesz, zim, niż nowy budynek, którego jeszcze nie ma. Bo tam są... Ja bym powiedział nie, nowy budynek jeszcze. Najgorszy jest stary budynek, który ma zostać zmodernizowany w określony sposób, i nie wiesz jak, z jaką jakością i w jaki sposób to zostało faktycznie wykonane, bo to jeszcze nie zostało wykonane. Ale ty dobierasz pompę do audytu, żeby gość się starał o dofinansowanie na całość. Tu jest wyzwanie. Bo ty mu musisz zaufać w tym zakresie. Że to będzie dobrze zrobione i tak, a nie Najlepszym inaczej. zaufaniem jest bufor bezpieczeństwa. Jest brak zaufania. Nie chciałbym być tutaj jakby czarnowidzem, ale to tak... Pokrótce to mamy. Już się z takimi przypadkami gdzieś tam też spotkałem. Dlaczego za duża pompa ciepła to zły pomysł? Wpływ modulacji sprężarki na COP i SOP. To w sumie było omawiane w innym filmie, ale tak pokrótce. W dwóch słowach, zakres modulacji, im byłby szerszy, tym lepiej. W związku z tym im więcej czasu w trybie on-off, nazwijmy go w ten sposób, tym gorzej, tym mniej efektywnie, chyba że to skompensujemy buforem. Krótko mówiąc, duża pompa ciepła to nie jest zły pomysł, pod warunkiem, że zapewnimy jej odpowiedni zład wody i odpowiedni wybieg. Na przykład duży bufor albo bardzo duża podłogówka bez systemu sterowania, no to efektywność będzie taka sama na większej, czy tam trochę za dużej i dobrze dobranej pompie. Najgorzej to się będzie zachowywało w przypadku układu ze sterowaniem, gdzie te pętle nam się będą odcinały i zostaniemy z tym buforem, z tą dużą pompą, buforem najczęściej małym, albo w instalacji grzejnikowej, która też będzie w podobny sposób reagowała, bo nie ma odpowiedniej pojemności cieplnej. Co to oznacza? Jeżeli chcemy za dużą pompę, nie ma problemu, ale dodajmy do niej duży bufor. I tu znowu, Karol, webinar nam wchodzi na tapetę. Na tapet. Tapet. Tak, przepraszam, zrobiłem ten sam błąd, Karolu, co ty. Sam sobie go wypomniałem, więc samokrytyka Wiesz jest. co, ja już odnośnie tego bufora nie będę tutaj męczył Cię, bo za chwilę będziemy mieli temat bardzo buforowy dalej. Okej. Przejdźmy sobie dalej. Co wpływa na koszt ogrzewania w budynku pompą ciepła? Tak pokrótce. Co jest najbardziej kosztotwórcze? O. Zapotrzebowanie budynku. Czyli... Ale zakładamy, że to jest izolacja. niezmienne. Zakładamy, że to jest punkt niezmienny i niezależnie od tego, co robimy z pompą, grzejemy do tej samej temperatury, mamy tą samą izolację, musimy jakieś założenia przyjąć. Zakładamy, że mówimy o tym samym budynku, w tym samym stanie, z tymi samymi potrzebami, natomiast o tych potrzebach delikatnie będziemy dyskutować. W pierwszej kolejności wpływać będzie parametr. Krótko mówiąc, im wyższa temperatura wody kotłowej, tym drożej, tym niższa sprawność. No ale to już też jest jakby taki temat bardzo mocno ograny i oczywisty. Trzeba się zastanowić, jak go ewentualnie skutecznie obniżyć. Tak, i to jest kluczowe, żebyśmy się zastanowili, czy jego się da obniżyć. Częstą praktyką było na przykład podmienianie grzejników. Mamy 3 pomieszczenia, duży, średni, mały grzejnik. To duży idzie do średniego, średni idzie do małego, mały idzie na wyrzucenie, a do dużego nowy. Dokładnie. Kupiliśmy jeden grzejnik, a obniżyliśmy parametr o 8 stopni. Wcale tutaj koszty takiej modernizacji nie są duże, bo to się ograniczyło do wydania kasy na 2 grzejniki, No tak, a potem z tym się też obniżył nam się parametr maksymalny, nie wiem, o 3 albo o 5 stopni. Tak, to jest jakby ważna rzecz. Oczywiście co dalej wpływa na Koszt ogrzewania. Koszt ogrzewania budynku. No, przede wszystkim to co powiedziałem, że powinno być niezmienne, nasze oczekiwania w zakresie komfortu. No i powiedzmy, że weźmiemy ciepłą wodę użytkową. W praktyce potrzebujemy mieć ciepłą wodę w punkcie czerpalnym, taką realną, na poziomie 42 stopni. Wtedy nas już parzy w większości przypadków. Natomiast jeżeli będziemy się trzymali pewnych też wytycznych normowych albo będziemy tak lubić, to możemy podawać do punktu czerpalnego 55, a potem mieszać to baterią mieszającą. Jaki będzie efekt? Znowu podniesienie tej temperatury o tych 10 czy nawet 15 stopni więcej, to będą realnie wyższe koszty eksploatacji. Co można zrobić? Jeżeli wiemy, że wystarcza nam 45 stopni, to nie dobieramy rozmiaru zasobnika jak dla temperatury 55, tylko go zwiększamy. Wtedy mamy
więcej wody o niższej temperaturze, którą przygotowujemy wprost. Taniej i bardziej efektywnie. Konfiguracja urządzenia. Bo większość problemów z niewydajną pracą urządzeń wynika z ich błędnej konfiguracji lub źle wykonanej instalacji, ale powiedzmy, że w to nie wchodzimy w tym punkcie. Błędna konfiguracja, czyli na przykład praca z za wysoką temperaturą. Znowu wracamy do temperatury, to się będzie jak mantra pojawiało. Ta woda to też jest temperatura. Trzeba jeszcze powiedzieć o tym, że jeżeli chcemy podgrzać wodę do tej temperatury, powiedzmy 50 stopni w zasobniku, to potrzebujemy musimy 55. 55, bo ta woda, która wchodzi w wężownicę, żeby oddała ciepło, musi mieć wyższą temperaturę. Tak. Więc tak to mniej więcej wygląda. Czy coś jeszcze byś tutaj z takich głównych czynników? Tak, wiesz, wybiłeś mnie trochę z rytmu, miałem myśl na końcu Ale dobrze, języka. tak jak ty mnie poprzednio. Karol, przyjmijmy, że jesteśmy w takim razie kwita. Bardzo dobrze. Ale pokrótce, jeżeli chodzi o takie główne, to ten maksymalny parametr, który będziemy musieli... Dobra, to jest... mam, przypomniało mi się, patrz, udało się. Dawaj. Dwie rzeczy. Pierwsza to przepływ po stronie instalacji wody grzewczej. Przypchane filtry, brudna instalacja powoduje, znowu jak mantra, podwyższenie temperatury pracy pompy ciepła, bo musimy skompensować ten zmniejszony przepływ, znowu zwiększenie kosztów. I druga rzecz, zabrudzony, nieczyszczony wymiennik powietrzny w agregacie, który z kolei obniża temperaturę parowania. Czyli robi to samo, co podwyższenie wody, tylko po drugiej stronie układu chłodniczego. Czyli sprowadzamy się do jednego. Efektywność pompy ciepła zależy od różnicy temperatur pomiędzy temperaturą parowania i temperaturą skraplania czynnika chłodniczego. I musimy robić wszystko, żeby te temperatury do siebie jak najbardziej zbliżyć. Wtedy uzyskujemy maksymalną efektywność. Czyli grzejemy tylko w lecie i do Tak, a niskiego chłodzimy parametru. zimą. Tak, to też jest plan, ale to... No, ale generalnie mniej więcej do tego się to sprowadza. I znowu wybiegłeś już przed szereg z tym tłumaczeniem, no ale trudno. Pojemność bufora ciepła. Minimalna, optymalna, maksymalna, za duża. Okej. Czy jest coś takiego? Jak zdefiniowałem na swoje potrzeby? Dobrze. Mówimy Także o przykładzie. mogę podać Mamy konkretne J9 czy K9. Dobra, jaki jest minimalny zład 9 jotki? Chyba 50 litrów. 30 jak raz. Taki absolutnie minimalny. I to jest nasz punkt wyjściowy. Absolutne minimum, bez którego nie ma gwarancji, nie będzie niczego, o ile oczywiście instalacja nie jest odpowiednio pojemna, to nasze 30 litrów. W praktyce nie spotyka się tak małych zbiorników, więc zaczynamy od 50 i to jest jak najbardziej ok. I ona jest optymalna, Nie. tak? Nie, to jest jakby pomiędzy minimum a optimum. I teraz ja tak zastanawiając się nad tym trochę dłużej, zaproponowałem takie rozwiązanie, w którym rozmiar bufora traktujemy jako krotność zładu minimalnego przy założonej temperaturze biwalencji, na którą dobraliśmy, która jest rzeczywista dla danego urządzenia. I tak dla biwalencji takiej, powiedzmy, -10, -7, czyli tej najwyższej możliwej temperatury biwalencji, ten zład minimalny jako bufor, jeżeli go w ogóle potrzebujemy, jest ok. Jak jesteśmy pomiędzy -10 a -15, czyli ta pompa jest z lekkim takim zapasem, to optymalny byłby bufor dwukrotny, czyli dwukrotność zładu minimalnego. Natomiast gdybyśmy dobierali pompę już monowalentnie, to takim wyborem powinno być 3 do 4 razy rozmiar zładu minimalnego, czyli odpowiednio 30, 60 i 120 litrów dla pompy 9 jotki. I mamy takie bardzo prosto zdefiniowane one. Oczywiście można byłoby to poprzeć obliczeniami w stylu tyle litrów na kilowat mocy i tak dalej. Natomiast no, to są takie wartości mocno uśrednione i nieźle sprawdzające się w rzeczywistości, jednocześnie bardzo proste w przekazie. Czyli łączymy punkt biwalencji z rozmiarem bufora. Co to znaczy za duży? Już wiemy, któryś poprzedni film to rozwiewał, że w zasadzie nie musimy się tym martwić. 1000 litrów i 2 też by przeszły. Oczywiście. Masz pompę, nie wiem, 3 kg, albo masz pompę 5, 7 i masz bufor 1000 litrów. Będzie to poprawnie działać, czy nie? Będzie to działało mocno bezwładnie. I z tym się musimy liczyć. To jest konsekwencja. I albo nam to odpowiada, albo nie. Czyli indywidualnie będzie zbyt duże mogły wahania temperatury na zewnątrz mieć wpływ na to, jaką temperaturę mamy w środku, tak? Może ze też względu tak na być, bezładność. albo wiesz, będzie się zmieniała temperatura zadana z pompy, ale to nic nie będzie się działo, bo ten bufor będzie to kompensował cały czas. A za duża? Za duży bufor, o za dużym zładzie.
No taki, w którym ta bezwładność nam przeszkadza. Trudno Czyli go nie zdefiniować. jesteśmy w stanie to No określić. skoro zdefiniowałem maksymalny dla pompy 16 kW na poziomie 400 litrów, no to myślę, że można sobie na to odpowiadać samodzielnie. Co to znaczy zbyt duży? Nie zdefiniowałem takiego pojęcia, ale myślę, że gdybyśmy mieli dokładać bufor 1000 czy 2000 litrów do pompy, byłoby to dla mnie nieco poza sensem. Okej, to wykorzystując Ale- konkretny przykład. Wykorzystując pompę ciepła, podpinając pod bufor, wykorzystując bufor, który był z grzałkami, 1000 litrów, podpinamy pod to pompę 16. No, 100% podłówka, 3 w porządku. kondygnacje. Jest dobrze, czy jest za dużo? no popatrz. Można to policzyć, Karol. Jest taki ładna wartość, 4,19 kJ na kilogram Kelvin. Nie umiem tego w pamięci policzyć, nie martw się. No i teraz to 1000 litrów i chcemy go podgrzać o histerezę pompy, czyli na poziomie, powiedzmy, powrót nam spada o 3, czyli mamy 5, 7, 8 stopni, tak? No to mamy 4,2 razy 8 stopni razy 1000 litrów dzielone przez 3600. Szybka matematyka. 4 razy 8, Karol, 32, czyli jakieś 33. 33 razy 8. I tutaj się zaczynają Schody. klocki, ale możemy 36, to jest 4,5. 4,5, 4 razy 16, około 20 kWh. Taki zbiornik przy takim przechłodzeniu wchłonie, czyli to jest 1,5 godziny pracy dla pick-upa 16. Jeżeli chcieliby go przegrzać, Na zasadzie pompa się wyłącza, powrót spada o 3 stopnie, czyli mamy na przykład 40 na 35, powrót spada do 33, zakładamy, że cały bufor jest wychłodzony do 33 i podgrzewamy te 33 do 40 na wyjściu. Sam bufor pochłonie 20 kWh. czy to jest za dużo, czy Nie. Dobrze. Ale czy trzeba byłoby taki dać, gdybyśmy go w ogóle nie mieli? Nie. Ale można będzie go przynajmniej wykorzystać Ale to w też, jakiś sposób. słuchajcie, jeszcze jedną rzecz tu można z tego wyłuskać. Mhm. Jeżeli byśmy chcieli naładować bufor na 10 godzin, O to mi właśnie chodzi. Że to wykorzystanie by było potem go- 200 kWh. Tak? 200 dodatkowych kWh w pozostałe, powiedzmy, 12 godzin, albo dobra, załóżmy 10 godzin, nie? Już tak proste liczenie. Daje nam dodatkową moc, znowu około 20-16 kW. Czyli tak naprawdę potrzebowałbym 16 dla siebie i drugą 16 tylko po to, żeby ten bufor skompensować w warunkach projektowych. Bo dopiero powyżej zera to by się zaczęło kompensować, że na tej pojedynczej 16 byśmy ten bilans byli w stanie uzyskać. Też się da. Czyli nie jest... Przepraszam za ten poziom jakby matematyki, ale tu jest dużo zaokrągleń, bo 2 razy 4,5 przyjąłem, że to około 20, tak? Czyli na tym poziomie Takie- 2 plus takie- 2 to jest 5. O. Ale to nam wystarcza na Dokładnie, tym jak na tym najbardziej. etapie, bo to nie w tym rzecz. Czyli to skomplikowane, ale nie aż tak bardzo. Dokładnie. Są wytyczne, ten maksymalny bufor, powiedzmy, że to jest taki, który nam przeszkadza w normalnej pracy, że chcemy... Czy nie przeszkadza? On już po prostu jest powyżej naszych oczekiwań. Dokładnie. Następne pytanie. Ile energii cieplnej, wszystkie teraz 4 pytania będą związane z buforem. Ile energii cieplnej może zgromadzić bufor ciepła, a ile podłogówka? Czy warto produkować i magazynować energię cieplną w tanich taryfach? Bufor przegrzew 10 stopni, 300 litrów, 3,5 kWh, że to wychodzi, tak? Mniej więcej. Ale to jest dokładnie to, co przed chwilą mówiliśmy. To jest dokładnie to, tylko że na innych liczbach. Ja tylko powiem tak, 100 metrów podłogówki to ekwiwalent około 2 metrów sześciennych wody. Już z uwzględnieniem różnicy w tej histerezie, w tej delcie, na której pracujemy, czy tej histerezie startu i wyłączenia sprężarki, więc w praktyce w 100 metrach podłogówki będziemy w stanie przy takim przegrzewie podstawowym uzyskać około... A jaka moc pompy? Nie wiemy. Nie, ale Aha, nie, ale wiemy, ile możemy zakumulować. Około 20 kWh, tak? pytanie, czy to się w ogóle bierze? 40. Czy to takie wykorzystywanie... Ale się Karol, my będzie to opłacać? wykorzystujemy zupełnie naturalnie, bo zobacz, ja powiedziałem, że cykl jest około 2-godzinny, zauważyłeś? Na początku, że cykl jest 2-godzinny na podłogówce, bo ta pojemność to trzyma. To jest dokładnie to. Jak zwiększysz tą
ten przegrzew na podłogówce, to uzyskasz po prostu większy efekt, dłuższy. Przerwę 4-godzinną, 6-godzinną. To jest to, o co ci chodziło. Czy to, o co chodzi tutaj w tym pytaniu. Natomiast gdzie jest problem? Przegrzana podłogówka to jest przegrzane pomieszczenie, a przegrzany bufor nie. Więc z dwojga złego lepszy przegrzany bufor i oczywiście przegrzany w tym znaczeniu o 10 Tylko stopni. dużo by trzeba było mieć. Bo naturalnie przegrzewamy go około 2-3 kelwiny podłogówkę. Naturalnie, po prostu, w zwykłej pracy. W logice podstawowej pompy ciepła. Okej, tylko że problem może być czasem pojemność bufora, którą byś musiał mieć, żeby to wykonać, tak? No dlatego wiesz, żeby to skompensować przy takim zapotrzebowaniu trochę większym, no to kilka kubików ze 2 byś potrzebował tak na start. Ciekawe, ile to będzie tutaj w budynku, w którym się znajdujemy, ale to Wolałbym trzeba tego będzie nie policzyć. liczyć. O ile czasu wydłuży się cykl prac pompy ciepła po dołożeniu bufora o pojemności X? Czy jest jakiś wzór, by to obliczyć? Okej, O to mi 4,2 chodzi. kJ na kilogram Kelvin. O to mi chodzi, że jeżeli mamy pompę ciepła, która taktuje, mamy pompę ciepła dwukrotnie za dużą, taki już przykład, żeby było dobitnie, jaki trzeba wrzucić bufor, żeby skompensować jej pracę przy tych temperaturach dodatnich? No i odpowiedź była w drugim pytaniu, 4-krotność z ładu minimalnego. 4-krotność z Czyli w tym minimalnej. przypadku 200 litrów i 200 litrów dla pompy, powiedzmy, nie wiem, 9 czy 12. Jeżeli potrzebujemy, w naszym przykładzie, u którego byliśmy, jest TICAP 9, potrzebowalibyśmy 7 albo 9 jotkę, to wtedy ile musimy tam dołożyć, jaki bufor, żeby ewentualnie... No różnica będzie taka, że przy 9 jotce miałbyś pewnie biwalencję na poziomie minus 10. A przy TICAPie będziesz miał na poziomie minus 20, będziesz miał pełną monowalencję. Czyli de facto dobierasz 4-krotność z ładu minimalnego, zgodnie z moją teorią. Nie wymieniasz wymiennika i jest super. No. Ale jaki wzór mamy? Ok. Wszystkie konfiguracje bufora, ich zalety i wady, czy utrata 3-5 stopni na podmieszanie przekłada się na realny wzrost rachunku za energię elektryczną. Dobra, temat jest szeroki i nie odpowiemy na niego w pełni. Odpowiemy na drugą część. 3,5 stopni Na to podmieszanie. realny wzrost na oko 2% rocznie na każdy stopień. Czyli przy 5 stopniach 10% rocznie droży. Ale to jest wielkie oczywiście przybliżenie, uproszczenie, ale tak to się mniej więcej Wiesz, o co przekłada. chodzi? Chodzi o to, że ludzie się właśnie pytają czasem w komentarzach, czy opłaca mu się przejść z bufora równoległego, jak ma straty 5 stopni, na rozwiązanie szeregowe. Okej. I Karol, dobra, no to standardowym, konkretny case. Mamy bufor jako sprzęgło, powiedzmy jakiegoś malucha, a za nim pompkę obiegową. Zapotrzebowanie roczne na CO na poziomie, czy zużycie na poziomie 2500 kWh. 10% z tego to 250 zł. Za 250 zł kupujesz zawór i zostaje pompka do sprzedania. Jak była porządna, to już w ogóle. Więc to... Elektroniczna. Okej, pierwszej części pytania nie chcesz rozwijać odnośnie... Znaczy chcesz rozwijać. Mamy to na dole Czytaj, w Karol. opisie. Różne konfiguracje bufora. Więc A jeżeli tego ktoś nie jest chcę. Tak, zainteresowany- przepraszam, masz rację. Tego Dokładnie. nie chcę i dodam, że ten webinar nietypowe rozwiązania hydrauliczne to jest dokładnie odpowiedź na to pytanie. I to jest 30 minut wykładu na ten temat, więc Tylko na temat zaoszczędziliśmy buforów. teraz. Tylko Bardzo na temat dobrze. bufora. Więc przechodzimy do kolejnego pytania, które już nie jest o buforze. Krzywa kontra prosta. Czy prosta ma sens i kiedy będzie lepszym wyborem niż krzywa? Zawsze. Dlaczego? O ile tylko układ i konfiguracja na to pozwala. Jedyny przykład, kiedy prosta ma sens, to taki, w którym nie jesteśmy w stanie tej krzywej efektywnie wykorzystać. Na przykład potrzebujemy podnieść temperaturę, bo na przykład to, co gdzieś też mówiliśmy, że podnosimy po to, żeby te grzejniki dostały swoją minimalną moc, nie? Więc to są raczej takie przyczyny. Natomiast krzywa, przyjmijmy, że krzywa ma rozbieżność na poziomie 8 stopni, czyli jest powiedzmy 35 i 27 na dole. Średnia temperatura w ciągu roku to około 1 stopnia Celsjusza, co oznacza, że średnio znaleźlibyśmy się w połowie tej wartości. Połowa z tego to 31. 4 stopnie różnicy, a tak musielibyśmy trzymać prostą 35. 4 stopnie to 8% rocznych kosztów eksploatacji w wielkim uproszczeniu. Tyle. A może i więcej, zależy od konfiguracji oczywiście. Czyli krzywa Przy grzejnikach by w jeszcze większości więcej. przypadków krzywa wygrywa i tyle.
Tak, tylko trzeba To się ją opłaca. dobrze skonfigurować. Ale to jakby nie jest kluczowe. trudne. To jakby to było trudne, to... Ale to nie musi być trudne. Chodzi raczej o to, żeby to zrobić rozsądnie, z uwzględnieniem potrzeb. Po prostu czasami prościej jest ustawić prostą, dać sterowniki i zapomnieć. Nie wracać nigdy do klienta, chyba że będzie Czyli psioczyło rozumiem, że koszty. nawet ze sterowaniem jakimś strefowym lepiej zrobić to na krzywej. Tak, bo wtedy tym bardziej, bo nas interesuje ta krzywa wyższa. Bo jak jest strefowe prawo-lewo, w sensie podłoga plus grzejnik na przykład, no to tak naprawdę najbardziej nas interesuje ta krzywa z grzejników, albo najlepiej ich wyłączenie czasowe. Bo może być tak, że w pewnym okresie, zakładam taki model tradycyjny, że na Dół piętrze są grzejniki, a na dole jest podłogówka. Ciepło z podłogi, nawet nieco przegrzanej, wystarczy do ogrzania góry. W efekcie w ogóle nie uzyskuje tego wysokiego parametru. I mamy tylko czysty zysk. tak. Okej, następne pytanie. Najlepszy sposób regulacji temperatury wewnątrz pomieszczeń: krzywa kontra czujnik temperatury pokojowej kontra termostat wewnętrzny i zewnętrzny, i dlaczego? Ale dokładnie na to pytanie odpowiedzieliśmy już w poprzednim filmie. Tak, była dyskusja na temat, dlaczego pompa obiegowa pracuje non-stop 24 godziny na dobę. I Dokładnie. dokładnie w tym punkcie było wytłumaczone, czym się różnią te tryby pracy, kiedy je możemy wybrać, kiedy termostat zewnętrzny będzie najlepszy, jak działa termostat pokojowy, a które rozwiązanie jest najlepsze, te, które zapewnia najwyższy komfort. Można przetestować wszystkie. Bardzo dobrze. Ile to będzie działać? Czyli odwieczny, że tak powiem, temat, żywotność pompy ciepła, co jest najbardziej narażone na próbę czasu? I to jest dobre pytanie. No, najstarsza pompa, z którą ja mam do czynienia, jest z 2010. Najstarszy TICAP 9 konkretnie. Nie pamiętam której generacji, ale już tak po przejściach trochę. Z 2010 roku. Co tam jest najbardziej narażone? Bo ludzie myślą, że wiesz, sprężarka się zepsuje. Szczerze mówiąc, co jest najbardziej narażone? Najbardziej narażony jest wymiennik na syf spływający z instalacji. I jeżeli instalacja jest nowa, to w ogóle nie ma dyskusji. Ja bym się bał przy modernizacjach przede wszystkim tej higieny. Jeżeli czegoś bym się faktycznie bał, to tego, że w pewnym momencie mi przytka wymiennik, ona wejdzie w defrost, nie zdąży wejść w błąd i on go rozwali. Czyli mówimy wtedy o wymianie ewentualnie wymiennika, jeżeli dobrze. Wymiany, przyjacielu, agregatu i pompy. Przepraszam, to nie zabrzmiało zbyt optymistycznie. Chodzi po prostu o to, że jeżeli dojdzie do takiej sytuacji podczas procesu odladzania, to jest bardzo konkretny przypadek, ale on wtedy jest najbardziej obciążony wymiennik, więc to jest prawdopodobne. No to na tej części opomiarowanej względem ciśnienia pojawia się de facto niskie ciśnienie. I teraz jeżeli mamy wyciek czynnika, to w pierwszym momencie nam tego układ nie zasygnalizuje. Normalnie mielibyśmy 2 bary ciśnienia w układzie chłodniczym, a po drugiej stronie wymiennika mamy wodę, w której mogą być 2 bary. Więc to jest bardzo niewiele czynnika, który musiałby uciec, żeby tą wodę zaczęło zasysać. I to jest jakby ten case. Tak? Jak zasie wodę, to już nie pozbieramy tego raczej. Stąd ta higiena wymiennika jest takim elementem, którego się powinniśmy nie tyle bać, co po prostu o niego dbać. No, tyle. Ostatni i w miarę prosty chyba temat. Pompa ciepła, powietrze, woda kontra gruntowa. W jakich instalacjach bardziej opłacalne będzie jedno lub drugie rozwiązanie, patrząc na koszty inwestycyjne i eksploatacyjne? Przy dzisiejszych cenach urządzeń i różnicy w kosztach eksploatacji, czas zwrotu dwukrotnie pompy gruntowej, może nie dwukrotnie, ale przekracza żywotność obydwu urządzeń. Czyli raczej jednak pompa... To znaczy, to wynika z klimatu, żeby to było jasne. Jeżeli efektywność pompy gruntowej jest 5,5, a my jesteśmy w stanie realnie wyciągnąć 4,5 na powietrznej, i teraz to się przekłada na oszczędność roczną na poziomie, nie wiem, 500 zł. 1000 zł, niech jest, ceny razy 2, niech jest. 1000 zł, przy żywotność przyjmiemy, nie wiem, 15 lat, to wymiennik gruntowy musiałby kosztować mniej niż 15 000. Bo pompa sama w sobie będzie kosztowała tyle samo, albo nawet więcej od tej powietrznej całej. I to jest koniec jakby odpowiedzi na to pytanie. I oczywiście są entuzjaści, dla których to ma sens, którzy to lubią, ja to bardzo szanuję. Natomiast no, przede wszystkim inny klimat byłby tutaj korzystny. Kraje typu Skandynawia, tam zdecydowanie ta pompa gruntowa miałaby dużo lepszy okres zwrotu. I to nie ma co do tego wątpliwości. Gdzie jest haczyk? I tak lubią brać TICAPy, bo się świetnie u nich sprawdzają. Ale to już był product placement.
Czyli co, można powiedzieć, jeżeli chodzi o gruntową, nie patrząc na koszty inwestycyjne, to sprawdziłoby to się ewentualnie przy wyższym I parametrze. Tak miałbyś, też nie. No patrząc w tabelki, to wychodzi, że tak. Okej, no ale to i tak jest różnica między powiedzmy 4 a 5, tak? To jest 20-25% niższy koszt eksploatacji. To jest dużo, ale niestety niewystarczająco, żeby pokryć tą różnicę. Te koszty inwestycyjne. Oczywiście ja nie zniechęcam, absolutnie nie. Pewnie gdybyśmy Panasonic produkował pompy gruntowe, widziałbym więcej zalet. Co dość naturalne, ale to zupełnie nie o to chodzi. Po prostu trudno jest uzasadnić, jeżeli patrzymy na koszty, taki wydatek, taką różnicę w kosztach. Są osoby, które się decydują, dlatego że na etapie na przykład kultywacji całego obiektu zdejmują i tak połać gruntu z całego terenu i kładą wymiennik poziomy przy okazji. Tak? Są momenty, w których można zejść z kosztem wymiennika poziomego, takim tak jak teraz, pomijając, że jakby zakładając, że i tak wydałem z innych powodów, do na przykład 5000. No i to zaczyna mieć sens. Gdzieś tam jakiś bardziej konkretny. Więc tu raczej szukamy takich przyczyn tej opłacalności. Tak samo może być wymiennik zanurzony w jeziorze. Wtedy jest dość prosto. No. Dobrze go zrobić, wrzucić. No są takie fajne zdjęcia, że po prostu te rurki typu PEX właśnie leżą w kręgach w jeziorze. Jest to rozwiązanie, jest to pomysł. Specyficzne zastosowania i specyficzne sytuacje muszą wystąpić, żeby to się opłacało. Ale na pewno jest jedna rzecz jeszcze. Nie hałasujemy na zewnątrz, hałasujemy w środku. Czyli izolujemy pomieszczenie. Ale to jest Producenci inni mówią, że wcale tego hałasu nie ma. Okej, ale raczej mówię o tym, że jednostka nie jest bezgłośna i trzeba po prostu to uwzględnić. I trzeba te pomieszczenie ewentualnie dotłumić albo je mieć oddzielone od przestrzeni bytowej. Tylko tyle. Czy to jest wada, że jest głośno w środku? No jeżeli nie spełniamy wymogów, jeżeli to jest budynek w zabudowie, nie wiem, gęstej, miejskiej, to może być jedyne rozwiązanie, żebyśmy mogli mieć pompę ciepła. Więc są konkretne rozwiązania. Mamy sklepy wielkopołaciowe, które pod powierzchnią kładą ten wymiennik. Są rozwiązania bardzo konkretne i konkretne przypadki, które z tego korzystają i są bardzo zadowoleni, żeby to było jasne. Tutaj nie ma mowy o jakichkolwiek niezadowoleniach. Ale już widziałem takie historie, że gruntowa była zamieniana na powietrzną, ale to głównie przez to, że był wymiennik źle dobrany, źle zrobiony i nie opłacało się go już odtwarzać czy poprawiać. Mieliśmy coś takiego na swoim koncie. No. Popełniliście taką wymianę. Tak, taką wymianę i jest dużo większe zadowolenie. Powiedz mi, czy chcesz coś tutaj dodać do tematów bumerang, coś co wiesz, nurtuje cię, nie śpisz po nocach i chcesz się podzielić. Nie, chyba nie w tym momencie, ale spodziewam się, że Państwo będą mieli jakiś pomysł. Więc piszcie który te w nas pomysły trafi jak bumerang. w komentarzach. Kochani, zachęcamy do oglądania tych wszystkich materiałów, które są w opisie, ponieważ jest tam kupa wiedzy, a nie są doceniane. Bo ilość wyświetleń, powiem szczerze, nie odzwierciedla tego. No i co? Przyszło nam się pożegnać, jeżeli chodzi o ten odcinek i przejść do nagrywania kolejnego, więc zapraszamy do oglądania całej tej serii, szczególnie tej nowszej, co nie? No, zobaczymy, Dokładnie. czy będzie pozytywny odbiór. To do zobaczenia w następnym odcinku.